Махуэ фӏыуэ хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ студием щылажьэр Теувэжыкъуэ Ларисэщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏ къалэн пӏалъэкӏэ зыгъэзащӏэ Кӏуэкӏуэ Юрий хуэзащ ВГТРК-м и ӏэтащхьэ Добродеев Олег къет республикэ унафэщӏым и пресс-ӏуэхущӏапӏэм. Абы щытепсэлъыхьащ ди республикэм телерадионэтынхэм зыщегъэужьыным икӏи зэдэлэжьэнуи зэгурыӏуащ. Добродеевыр щытхъуащ холдингым и Къэбэрдей-Балъкъэр къудамэм. Апхуэдэу республикэм и унафэщӏ къалэныр зыгъэзащӏэр щыгъуазэ ищӏащ ди телерадиокомпанием производствэ-технологие лъабжьэр мы зэманым зэрыригъэфӏакӏуэр, цифрэ телевидением хуэкӏуэну зэрызигъэхьэзырыр. Кӏуэкӏуэ Юрэ къыхилъхьащ республикэм и хъыбарегъащӏэ ӏэнатӏэхэм зегъэужьыным, цифрэ технологиехэр хэпщэнымкӏэ ВГТРК-мрэ Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ зэгъусэу елэжьыным теухуа жэрдэм. Апхуэдэуи дыгъуасэ республикэм и унафэщӏ къалэныр пӏалъэкӏэ зыгъэзащӏэ Кӏуэкӏуэ Юрий Мэзкуу щыӏущӏащ федеральнэ налог службэм и унафэщӏ Мишустин Михаил къет пресс-ӏуэхущӏапӏэм лъэныкъуэхэр тепсэлъыхьащ налог къызэрыхах щӏыкӏэр егъэфӏэкӏуэным, зэгурыӏуащ кууэ зэдэлэжьэну, мы ӏуэхум нэхъ ткӏийуэ кӏэлъыплъыну. Мы гъэм республикэ бюджетым халъхьэ зэхъуэкӏыныгъэхэм щытепсэлъыхьащ правительствэм и зэӏущӏэм. Храмов Константин зэрыжиӏамкӏэ, апхуэдэ ӏуэхугъуэр къыщӏыхалъхьар республикэм перинатальнэ центрыр зэрыщаухуэну мылъкур къазэремэщӏэкӏращ. Объектыр минитӏрэ 70 гъэм и федерал инвестицэ программэм хагъэкӏыжауэ щытащ, мылъку хухахар псори къызэрамыгъэсэбэпам къыхэкӏыу, зэрытраухуамкӏэ центрым сом миллиардрэ миллион щийрэ халъхьэну я мурадат. Адэкӏэ мылъку хухахынур пащэжынущ Урысейм узыншагъэр хъумэнымкӏэ и министерствэм республикэ унафэщӏхэм деж игъэува ӏуэхугъуэхэр ягъэзащӏэмэ. Нэхъыщхьэ дыдэр щӏы ӏыхьэм и тхылъыр ягъэхьэзырын хуейщ, финансхэмкӏэ министр къалэныр зыгъэзащӏэ Мешковэ Иринэ зэрыжиӏамкӏэ, мылъкур а ӏуэхум хухахын папщӏэ республикэм упщӏэ нэхъыщхьэхэр зэфӏихащ. Псори зэхэту федерал фондым къыхэкӏынущ сом миллиардрэ миллион щитӏрэ ищӏрэ ирэ. Премьерым унафэ ищӏащ зэман кӏэщӏкӏэ дэфтэрхэр ягъэхьэзыру федерал центрым хуагъэхьыну мылъкур къагъэхьын папщӏэ. Мэкъумэш хозяйствэмкӏэ министерствэм къуажэм щыпсэу ӏэщӏагъэлӏ щӏалэгъуалэм, унагъуэщӏэхэм псэупӏэ унэ яухуэн, е къащэхун папщӏэ социальнэ дэӏэпыкъуныгъэ хухахынымкӏэ проектыр къыхилъхьащ. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, блэкӏа илъэсым правительствэм къищтащ минитӏрэ 90 гъэ пщӏондэ Къэбэрдей-Балъкъэрым ит къуажэхэм я зыужьыныгъэ республикэ программэр. Дэфтэрым къызэрыщыгъэлъэгъуамкӏэ, къуажэхэм социальнэ ӏуэхущӏапӏэхэр щыухуэныр, абы щыпсэухэм я псэукӏэр егъэфӏэкӏуэнращ зыхуэунэтӏар, къыхигъэщащ мэкъумэш хозяйствэмкӏэ министрым и къуэдзэ Битиев Хаким. Къапщтэмэ, минитӏрэ 90 гъэ пщӏондэ республикэм щаухуэну я мурадщ псэупӏэ унэ метр зэбгъузэнатӏэу 1100 щӏигъу, абы и ӏыхьэ щанэр унагъуэщӏэхэмрэ ӏэщӏагъэлӏ щӏалэгъуалэхэмрэ хухахынущ. Пыдощэ хъыбарыщӏэхэм Лашынкъей къуажэм псэупӏэ унэ федерал программэм щыпещэ, ауэ унагъуэщӏэхэр псори къызэщӏаубыдэну мылъкур ирикъуркъым. Блэкӏа илъэсым унагъуэщӏэу тӏум субсидие къаӏэрыхьащ, иджыри чэзум щытщ пщыкӏублыр. Хьэгъыжей Дианэ ахъшэ дэӏэпыкъуныгъэ зыхуащӏахэм ящыщщ. Ипэкӏэ и щхьэгъусэм и адэ-анэм я гъусэу псэуахэщ, иджы езыхэм я унэ яӏэщи, мэгуфӏэ. Унэм блэкӏа илъэсым къэӏэпхъуэжри, куэд дэмыкӏыуи ремонт лэжьыгъэхэр щрагъэкӏуэкӏащ. Жыгхэр зэрыт хадэри къыбгъурылъу унэм сом мелуанрэ ныкъуэрэ иратащ. Мис мы унэр дэ къыхэтхыжащ, администрацэр къыдэӏэпыкъуурэ унэм къэтщэхуащ. И кӏуэцӏыр тщӏащ ремонт фӏыуэ. Псэупӏэ унэ программэм ипкъ иткӏэ унэ къыщащэхукӏэ унагъуэщӏэхэм папщӏэ метр зэбгъузэнатӏэр сом 7000 и уасэу аращ. Субсидиеу абыхэм хухахыр унагъуэм ис цӏыху бжыгъэм тещӏыхьащ. Мылъкур федерал, республикэ, апхуэдэуи щӏыпӏэ бюджетым къыхокӏ. Иджыри цӏыхухэм заявление къатхыр лъаӏуэуэ дыхэдгъэхуэнуэ. Езым возможность ямыӏэуэ, тӏэкӏу къэралыр къыдэӏэпыкъуфыну пӏэрэ жари, мис ауэдэу лъаӏуэуэ иджыри къатха заявление къыщӏалъхьар. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, местный бюджетым икӏи ауэдэ зэфӏэкӏыныгъэшхуэ диӏэкъым. Аращи, дызэрыдэӏэпыкъуфыр мис ауэдэу мащӏэщ. Минитӏрэ бгъу гъэ лъандэрэ мы программэр ди къуажэм щолажьэри, абы къыщыщӏэдзауэ а зэманым къриубыдэуэ Дэ иджыпсту а программэмкӏэ дызыдэӏэпыкъуфар унагъуийращ. Къуажэ администрацэм къызэрыщыхагъэщымкӏэ, илъэсым къриубыдэу унагъуитӏым субсидие хухахыфу аращ. Ар елъытащ щӏыпӏэ бюджетым икӏи мы гъэм мылъку дэӏэпыкъуныгъэ зыхуащӏэнухэри мы зэманым къыхах. Щӏышылэм и кӏэм Къэбэрдей-Балъкъэрым Сочи Олимпиадэм и мафӏэр къэсынущ, гуфӏэгъуэ ӏуэхугъуэхэр Налшык къалэ и уэрам нэхъыщхьэхэм щызэхаублэнущ. Махуэшхуэхэм и пэ къихуэу Къэбэрдей-Балъкъэрым и полицэм жылагъуэм зыхуегъазэ ирагъэкӏуэкӏыну къэпщытэныгъэ лэжьыгъэхэр зэхащӏыкӏыну. Апхуэдэуи полицэм и лэжьакӏуэхэм цӏыхухэм ягу къагъэкӏыж эстафетэр щекӏуэкӏыну щӏыпӏэхэм деж абы хэтхэми, еплъыну къэкӏуахэми хьэпшып ин, ӏэщэ яӏыгъ зэрымыхъунур, ядэнукъым фадэри, абджым, гъущӏым къыхэщӏыкӏа птулъкӏэхэм ит псыхэри. Апхуэдэу рекламэ зэрыт тхылъымпӏэхэри ящэну е ягуэшыну хуиткъым. Къызэгъэпэщакӏуэхэм я ӏэ зыщӏэдза тхыгъэ ямыӏэу, къызэрымыкӏуэ щытыкӏэ къэхъуну шынагъуэ щыӏэмэ, 02 номерым упсэлъэн хуейщ е хабзэхъумэ ӏэнатӏэм 93 202 93, 93 205 93 номерхэмкӏэ. Ди нэтыным и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэм щыгъуазэ фхуэтщӏынщ, узыншэу фыщыт. Фобос центрым къыбгъэдэкӏыу метеохъыбарым къызэритымкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм щыуэфӏщ, хуабэр градусищым щынэблэгъэнущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ щӏыӏэ градусищым щынэсынущ. Тырныауз къалэм пшэ щытелъщ, хуабэр градуситӏым щынэсынущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъали щыуэфӏщ, хуабэу градуситху щыщыӏэнущ. Апхуэдэщ Прохладнэ, Май куейхэми, Тэрч, Лэскэн районхэми хуабэр градуситхум щытетынущ, дыгъэпсщ. Къэщкъэтау жылагъуэм щапщэщ, хуабэр градусиплӏым щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэм щыуэфӏщ, хуабэу градусих щыщыӏэнущ.